En Bayer estamos con vos en todo momento, impulsando cambios verdaderos, desarrollando una ciencia que innova y cuida la salud. Comprometidos junto a una agricultura sustentable. En Bayer estamos acompañándote siempre. Bayer, ciencia para una vida mejor. Dije que íbamos a hablar de ronquido con el doctor Tristán Cariñani. ¿Cómo es el tratamiento? Bueno, tenemos una cantidad de tratamientos para tratar el ronquido y principalmente la apnea del sueño. El ronquido se debe habitualmente por obstrucciones de la vía aérea superior y de las estructuras blandas de lo que se llama la rinofaringe, la orofaringe y la hipofaringe. Entonces tenemos una variedad de estudios que tenemos que hacer para llegar al diagnóstico, ver dónde está el problema y solucionar cuál es la obstrucción que tenemos. Si es a nivel de la orofaringe y de la hipofaringe, el tratamiento es a nivel de la boca, y si es a nivel de la rinofaringe, el tratamiento es en la nariz. La remodelación de la zona de la campanilla, digamos, que hace que no vibre, ¿eso no solucionaría el problema? Creo que es antiquísimo esta técnica, pero ¿con eso se soluciona? Bueno, uno de los tratamientos para el ronquido es la modelación de las estructuras blandas de la boca, y entre ellos está el paladar y la campanita y la úvula, en donde si está muy descendido y muy flácido, haciendo una resección adecuada de la úvula y del paladar blando y también de las paredes posterior y laterales de la faringe, podemos mejorar esa ventilación, mejorar la tensión de las estructuras blandas de la boca y con eso solucionar o disminuir considerablemente el ronquido. En Bayer estamos con vos en todo momento, impulsando cambios verdaderos, desarrollando una ciencia que innova y cuida la salud. Comprometidos junto a una agricultura sustentable. En Bayer estamos acompañándote siempre. Bayer, ciencia para una vida mejor.